কত জোয়ানৰ মৃত্যু তাৰ জীৱন যৌৱন হে মৃত্যু অপৰাধীয় তেনে মৃতক নহলো মই কিয় কত জোৱানৰ মৃত্যু This is a song dedicated to the Indian soldiers during the Chinese aggression 1951 by Bhupendra. Henu Himalay Bharator Prohori Kahani Kunisilu Kahini Bise Mito Juan Hobe Siyorise Lage Siro Jagroto Etibahini Aji Kaming Himanto Dekilu Deki Hotur Prohustro Sinilu Aru Mito Mouno Hoto Juanole Mor Hostru Anjoli Jasilu